Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan
persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus. Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu. Anak kor. Dengan bahasa di Tuhan, di majalah pasu-pasu perlu kasari kayo. Ima anak nami doon parumain nami sa buong kasajoro di Tuhan kay. Marahitay ma, nunga pumuhami di song. Dinalaho mabuhay, magjalo Tuhan di kordang nami. Ala di ma, abang pandai kami. Panjolo sa hali ya luho majo, tuamata naman Tuhan di bata. Maulah tema pandai kami. Nung dia dulu hokko Tuhan mata naman Tuhan di bata. Alu ma, tu raja na lihat na lolo. Gavi. Maulah tema pandai kami. Asa jajur mula si jajur mula tompa. Ban mamang kodang mula sumat kodang sopai. Asa marsahala sa luhut na dihami naman nung at tubo bawa beri na beri lumubi ma nang diak ka hula-hula namin lao pa sa haton aka ragam ni nauli ragam na kaya lumubi ma pasu-pasu bama jawa bang kondang sa halay. Asal lihat pagkabihan lihat perhorasan. Dihami nasa konan yang sutur. Lumawi ma, di anak lot parumain nami dan mamang kodang liati.
nung masipok di batu bahamu. Alalima, bila sinuhatan daga sa tingyo di naman jalo pasu-pasu. Anak daud porometa. Alalima, dihabuna anak daud porometa ami maju bahag tujuh dulu. Jadi song lima. Di solungai, dihingga nama doa tu, baru bere saat tujuan di Bangara. Bila sinuhatan daga sa tingyo, ima di naman jalo pasu-pasu pandoa sa Ribeyo. Anak daud porometa. Alalima, dihabuna na dua. Di anak daud porometa nami. Ido las nami maghite di namamuka rumah tangga ni baru hamu di baga sa tingyo. Alalima, Roma hami, lahu pasahanto sila siluhan nami, tuha dua di anak daud porometa nami. Mologe, Timothy, gudang ma pinasuna. Unang alani gudang na diahay, otik tidak dulu. Pasu-pasu, dan siya tuang tau pendegang pasi majalah muna, berhijai kasiluhan tadi baga sa tingyo. Atau pada kami, dengan persatuan kami masih kasiluhan kami, tuha anak daud porometa nami, baik mamak nahubar. Sonari bertinggi nang pasatan na duhamuna. Baru nami beri nami. Nami saya masuk-masuk awak tadi berdua di Batak. Dia tujuan dari lewat sana ke Luis Polo, dong aku nak tukar pada dua. Jadi semua ni mana lah, terjadi. Kalau tupe, kalau lainnya do, kalau nami di Sopahani, tukar tu nama tua musuh di Pulau Nami. Budi mana saja nami. Baik jauh orang permusik, nama permusik. Kami yang kami.
tikyo ima tu lemuna dohot bau muna alani agad matonggal yung matong nila muna sinura ang kapapah na muna nang yaka pupunami say purbago ng yaka namin met malo ang kapasakola yaka kapasakola na asa jumpang ang kanaliluan na tuditi na mga hudol na to gagawin naman hal to marigat at ilumia oras na to kami hula-hula naman salo juga dia naman yung paulan ang mga nasilupo di mga tao na inami. Jadi masih komplek jadi sok lima alas sa doktor di hida daka beo corona bisa lumna tajalo mahasa atas si Diwi. Amang panderali asa tina hal Diwi na matubang kaya namang si Diwi las perlu mematuha sa hadari. Dihina naman mga tuloy di ba? Aduk mahita tu dah siap. Orang nak mirip. Aduk. Ya. Jadi amak pandai nami. Alam yang Roma selalu hula nami. Nanya bangga satu hula nami. Nampak satu lama tula. Baik damang ma. Bodak na hobar tu si asal atau muhamina siap. Baik damang ma.
tujuan pada doto pasal buah kami lo di pasal tujuan ibarat dua sakti doto na perjolo pasal tanya jo cuma nami baru tabunan so Opung Raja Nami Raja Bolon Opung Doli nyala rohaku nakin nyala pada panudiro dia Raja Baradatan ala boy mai ulau ni puk tokin nani ina martorda parbuebir to pasahat ala ya sa panjalo mahami to salihut orang ulah jalan tapi mah opung na oh cuma jalan opung dinganan na sa orang kami gani. Alani di Banggoralon serta Biwolon di Panituran di Raja di Baradatan Nasonima di tulang kami tulang si Jalo di Timarakup Razai butar-butar mololas di sope panjalo nami pajak koron nami di hamunan Raja nami dohot hula-hula nami opung nami si mangucong sian Razai sonak malela las di somma panjalo nami dohot opung nami tulang mangihut manurung las di somma kopung ala somoni pertordingi ulaunon dan ala patatorhot alai asa patariaso di dongan di mangajana di nahupatu bahami ulaunon asa marsia doba-doba kita dison alani hamak kadenami asa hugorahami tulang nami butar-butar si Jalo di Timarakup opung nami si mangucong mangurut Razai sonak malela las somoni tulang mangihut nami manurung baik dama panawunan ni asa hutomuhami nasida buat huti-huti ni dah nak tulak doa tak kasih bantuan nami bukan gue bir doa nama bir mabok kita hubungan kacalongan bir mato tidak memang aton dan bidang mulai luju-luju mak kadalan di pangoman songoni mah atas siap kami jala si buana Raja Nami Raja Bolon songoni mak jelas dirohat tak dinam taudur kok ima burumuna naung gawe baru main nami anak nami naung gawe helamuna siap toma-toma dihuriai nama kalap pardo ngasari pasu-pasu pardo ngasari Raja Nami Raja Bolon songonima situhuna dohot parpordingna apala tohot di ulauno daftar baik kami paling gautaman di nama ngadu-ngadu Raja nalai si holni roha nami doh usik-usik kami dina roha itu bagas ni hula-hula nami marga tabuna lukubi bawa sak tutulang nami mau lope di tongan di mangajana wadaro kami Raja Bolon tulang butar-butar dan abala buih bator-tor kami nyon berem dohot borumon alai sihon no asida roha nasida somo parhalado pagula di tonga-tonga ni huriai ilo ulaon ni borum dohot beremon lala roha nasida molo besoknya kau pundoli nang marepe asata bigi di puji-puji aset nasida di ulaono wah lihat kau maju tikia sa lihat kami tu parmain nami gabi jangan semua mengabiat memang kalau lumogi dihita dari lalu para bason amang permisi nami Gabi tulang kami. bigay nyo kata lalu ko na malu-malu-ulong doang ang malu perkata-kata penjahat ini berpatitaan di dolonan lotot tinangangido ng saat kami dito gulo ng ano dahil madyo Panginoon namin yun katay naman doon maluga sa tutagtunan doon daw sa TikTok takas pa niya gano'ng mula-mula ang malala para sa mula ng sila yung prapaso lala mamay sikret-sikret dengan kuni dengan sibukan marohari merasa nak ulit lama harus dulu dahil mamang
masalah suruh anak kita mama kan. Terus bisa pasal-pasal kan. Daripada SMA, kata na uling, kata na lekon, pagburong satam ni Son. Bulan-bulan lagi nabi sepuluh, song-songan ni putar-putar di sude. Mari dekat memang dohdok pe. Upasatan matuamu, di pagdua muna, na uling kali dohdok. Kami keluarga besar, sila sebulan tapun Allah sebulan. Pasatan ni na uling kali. Opung doli, opung nasangap, na mertua, takas, na kita baraja, na kini tomato, ani kakabaraga doon. Ati kos, na kenal na ditiroi, diraja di baraga. Opung molo tum neng manor terpenok kamuna. Roh sanak mirazai hula-hula utar-utar. Hanya katulang. Ano padina pa saat hatto nak kasihun di tanah marhiti ulos na gajang disima anon pada korba kamu. Alai so na hulikum kami nakinani husim raja di bagara. Molo orang naik padu biyu suara. Alat mo parmain namion doh boruna upahula di hulia. Jadi molo behoti dan ano pepum molo na nek masahaton akka dauli na ringa. Jadi lah sama lima mangido sangap mangido permisi hami tu hamuna saluhuna tutur raja di barada tu paniroi di tonga-tonga di ula-ulon. Asa molo hupak kami bartik yanunak kamang raja inak sori bada. Dan dapat tuduhot hina rongan nami manna na halubian nami alai molo petu badi ke kami di jolo di mangajara di jolo di hula-hula nami ima parumain nami dohotanak nami. Na mga ito na kabuji-buji sila sniroha, ito-atongan ni para saurata dunang majalo pasu-pasu barbugaso. Ima paruway nami dohot anak nami. Pinasaan majo bartikyanon, las marohata mabigisa dohot manangi hosta. So lima pinasaan magalit. Pinasaan matubing anti. Kita mangitaan pra semua bangunan di Huria kami ngasomal ibege hamu marede lagu rohani kami alay yang sadarion marede lagu rohana macam kami ate Iya, oleh jadi langsung ini makaino dinang tulang kami sima dua nami tulang kami molobe diberek kamu mana jom tu ala songoni ma barhudulat ada mana hudul ada nazom tu songoni ma jo situasi ni ngano alai tatangyo mana sida molosian yes di rohanami batu bigio suara ni parwain nami dohot anak nami molo tu ada pena hudul mana nanti dan kalangi ngano baru baheno kamu raja nami mana masuk pahami dohot ya amang musik nami ede nami nama judul sirokap mitodi las toho mahamu mangulupi hami mono tumpe kurang uli suara nami maliate sirokap mitodi
mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di hamuna saluhuna opung ngami, opung doli, opung boru, tulang ngami, tulang macai uliru hak suara ni boru mon, odo beho moto hami, anggo ho moto hami, bagat ngasomanoket kahurak kata kualap tami, tasabuya no patuhon nami di dapur rekaman, itu mengerti di sini tuh nggak, arung ku hami anak ngami on, jadi lo tekan, jadi kalau tuh kata mau lihat tebe. Nami nasa nai merhite paru main nami nangguru nami kakak tulang akauku molo taringo tulang nenon ya nomba batu padu sipul hita akar marsibangan maju jumulu so ni mahata mau lihat sia kami alani ala ulo komo di molo be satari mana tadi Iso pacakata nuain nalaho ado bagula to man turu si bangan oh beto so ni la baranyon main so ito kami sulang buong kamu so ibuti nagparuwas sida madu buong kamu to sulang men bindahan namin di sejatinya matang yang mamu rin siya kami kakatulang hindi naman iyo paruwas iharumaru hunaw na marhawalan nasabul berkasya mga pasatong namin nalaho yung pagmuna habusabot na hula namin lagot na marahal to maniagat ang lumiya oras nila tumutok na nga hula-hula na ng mga aton. Kahibas na halipan ka nila muna mga liat. Sinugod sa matulang. Matuto. Kasawa. Huwag ka puso. Yang nenggalon nilai ko di otakku, di ba sa tikyon, di ba sa tamang, suang mura, di ba sa tikat tahu, agak madutu, mamasuk-masuk, mamat kalimata, dulu teman gonot, sok-sok ini dan pelot, asal pengorasan, belum sampai dia murah, sok-sok ini kena dokon, dok mamu, sok-sok ini kena dulu, asal berdulu dan dua keruan, sok-sok ini kena jauh, asal sama tua, rekod otakku, tidak berpuni pada kami, imam wala kyo. Sedap coba pakilalang muna, jual ng udon, asal ng koronami ma, dako ng marhanto ma, na di agad ito hubian. Di pas na kami ng udumao, oras mo ma, oras ng koronami, di malayang dito ng udon. Oras! Buah kami di sotek, itu si Yukio kisah. Dalam pemiluan 2024 saya lihat na ribe na markahagia mo di Tuhan. Di Tuhan na 2020 sa buong di Tuhan. Jakong kamuan ninyo, las marwa muna. Horas maamin na masahaton, horas maamin na magdalo butima. Matutu. Wasak kami di Kyoto tulang kami benar-benar. Yo ati. Tapos si Manuaka di bagasan pati kilo. Yo, kale Di hobere nang di hobor. Di Bolo kami ka, orang tulang. derma, bolo masiko sa dito ng mahon. Yo, Di kinamok mo. yo, sibaga Di dito. kisahat di kitiyo. Mahide di bagasan tikiyon las rohanami. Di bere nami don boru nami. Nang sikop mo. Torso. Narapotan di sini. Oh, napoto ma, napoto. Naposo. Sabay dito na guys, sibaga dito So torso. ni bebere na binoni na tulang mo. De kisahat de kitiyo. Ditangyan na ito mata na matua di bapa. Saat ma akan na pinasita ni Roham. Mahigit ang yan namin akan tulang mo. Dong tulang mo. Torso kamu so na nagtawin na ba ito ni Julo aja niyo. Alani bere. Mulut soni Rore, kita beri na, rore. Deke ni na buon ni na tulang. Arana. Benda Tulang kita bisa. akan na. Buat kau ya, buat. Jadi Lo nak tahu apa? Dia akan tulang mo. Asa hipas-hipasan. Uy, dumika siya no. Patpon namin. Nah, dapat tutuloy Para sa yung kumilig kudo-buro kudiso. Asa naman namin masawan hata di situ ato na magdok. Toro terbaik Asa ma, dito terbaik pa ma. Tusoni Atau potong ma. Doto boro. Dek na pinasan namin. Dia pada saudara ko tambahan ma. Doon ang tulang mo. Sa tuwa tama na manggogi paso-paso. Ya torso. Eh, Roro mo. Diyan. Si bagi Yudi itu so mo si. Ito.